The Assam Cattle Preservation Act 2021 aims at forbidding the sale and purchase of beef in places other than those permitted by the competent authorities. In an exclusive Hornbill TV sting operation, we show you how cow smuggling is still widely rampant in the Nagaland-Assam border. In this instance, it was in the Assam-Nagaland border in Tuli, in which it was exposed that there are allegations of huge quantity of stolen cow smuggling, that too through a syndicate. It has been exposed that there is violation of all Cow Protection Act in Assam. Now let's have a look at the exclusive report by our reporter Deep. TV te apuni khan dikhi thaka nisina, moi etia jitu jaga te ase, etu Tuli area ase, Wati Ampang kuntu check gate usor te ase, aru moi laga piche te apuni olop guru dikhibo. Guru laga picture tu etu karne dekhaise, besi din age pura Nagaland te ekta kotha ulai thakise ki Assam laga chor laga guru eneka bypass hoi kene ane Nagaland te aru Nagaland te bikai. Aru eneka koi kene besi dangor ekta allegation thakise, Assam police bi bar bar eneka manu khan ke bisari thakise. Aji ahi kene ami khan yate khobor pai kene special source pura poa tu noita guru paise aru ekta manu ke dikhise. Already Nagaland police ke moikhan etu khobor dise, Nagaland police ahise. Etu manu ke ami khan paise, takhan mukh pura janibo. Ki ase etu guru tu kot pura anise? Guru tu, guru la kagoj ase ne nai? ৰচিদ আছে, হাত খোৱা ৰচিদ। হাত খোৱা ৰচিদ আছে। গাঁওবুঢ়া ৰচিদ, গাঁওবুঢ়া ৰচিদ হাত খুৱাই ৰাখি থৈছে। গাঁওবুঢ়া ৰচিদ? হাত খুৱাই ৰাখি থৈছে। আৰু হাত খোৱাৰ মালিকটো কোন আছে? বজাৰৰ ৰচিদ দিছে। মালিকটো কোন আছে গৰু লগা? মালিকটো জম্মু। কোন জম্মু? এইটো দুগ্ধ চাৰিআলি। নাম কি? আৰু জম্মু, জম্মু। এড্ৰেছ কি আছে? জম্মু আলি। কোন জেগা? দুগ্ধ চাৰিআলি। ক'ত লৈ যাব এইটো? এইটো লগাৰাম, এইটো লংলিং যাব। নগালেণ্ড লংলিং তে যাই কেনে কি কৰিব? ফাৰ্মৰ কাৰণে নিয়া হৈছে। ফাৰ্মৰ কাৰণে নিয়া মাইকী গৰু আছে, মতা গৰু দুটা, এটা আছে, মাইকী গৰু সাতজনী আছে। আচ্ছা। আৰু ফাৰ্মৰ কাৰণে নিয়া হৈছে। আৰু এইটো গৰুটো তই কেলে নাগালেণ্ড গেট ভিতৰৰ পৰা পাৰ কৰা গেটটো নাই? ৰাতিপুৱা, গৰু ৰাতিপুৱা চাই আছিলো, মানুহ ৰখাই থৈ গ'ল, আহিম বুলি ক'লে, এতিয়ালৈকে গাড়ী আহি পোৱা নাই, সেইকাৰণে ৰখি আছো। গৰুটো নাগালেণ্ড গেট পৰা কেলে পাৰ কৰা নাই? এইটো ৰাতিপুৱা হাজিৰা মানে পাৰ কৰিছে, মই পাৰ কৰা নাই, মই চৰাবলৈ আহিছো দিনটো। গৰুটো নাগালেণ্ড গেট পৰা ইমান ডাঙৰ হাইৱে আছে, কেলে পাৰ কৰা নাই? সেইটো মই নাজানো, হাজিৰা মানুহে পাৰ কৰাইছে। কোন পৰা পাৰ কৰাইছে? চৰাইছো। কোনে পাৰ কৰাইছে মই নাজানো। তুমি গৰু চৰাবলৈ এনেকা ফিটফাটা হৈ কেনে আহিছে? অ, ঠাণ্ডা কাৰণে আহিছো আকৌ এতিয়া মই। হা? আহিব লাগিব এতিয়া, হৈ গৈছে অকণমান দূৰ কাৰণে। সঁচা কথা কবি তো, গৰু সঁচা কথা কৈছো। কোন আছে? মিছা কথা কোৱা নাই, সঁচা কথা কৈছো। এই, ফোনটো উঠাবি তো, এতিয়া ফোন উঠাবি। আপুনি খান কে কোৱা হিচাপ তে তাই আছামিজ পৰা কৈ আছে, মই কৈ দিব, গৰুটো তাখান দুসৰা মানুহ পৰা পাৰ কৰি কিনে। Over time, the Hornbill TV khan pra ena syndicates nohoile bi ena expose bishi kuri kena ahi ase. Aru etia moikhan la reporter Deep kun ground te jai kena etu exclusive sting operation kurise, tai moikhan ke join kuri ase ground report, ground te pra. Aru tai ke aru jankari pai sabo ki etu la, especially etu case la upor te ki chuli ase aru kinika kam kuri kena ase, kun kun involve ase aru etu khan toh expose kurile moi Deep logote kotha kuri na aro jankari pai sabo. Hello Deep, huni ase? Yeah, I can hear you. Acha, to Deep, coal la bi syndicate expose kuri dise, aro etu mudu la bi expose kuri dise, tate aro etu nutun syndicate tu ki la upor te ase, and then what is etu issue tu ki la upor te ase? Aki sabo koise kole Assam Nagaland border te jeneka besibhag backdoor pora kam hoi thake aru besibhag jagate corruption ase, etu Hornbill TV pora day by day expose kuri ase. Aru yesterday mokhan ekta sting operation kora time te dangor ekta khulasa hoise ki Assam te Cattle Prohibition Act tu Assam te cattle karne, guru hobi, dusra animal karne hobi, jeneka ekta strict law jai ase, ekta strict yate kanun ase, jitu upor te cow hobi aru dusra animal khan kina bika etu kora karne besibhag paper works koribo lage, genuinely koribo koise kole. But ami khan dekhat ekta kotha sting operation te ulaise ki not only Assam Nagaland border, this particular area Tuli, Merapani ase, Morani ase, eneka jiman nearby state khan logote hole ase, itu khan pora ekta huge quantity te goru loi jai kene Nagaland te bikai aru besibhag time te kotha koi ki itu guru tu bajar pora kini anise, hole bi besibhag mokhan dekha nisina, besibhag sting operation te bi itu khulasa hoise, takhan guru tu chor kora guru turns into cash guru, eneka ekta takhan shape diye. Matlab, jetia guru tu backdoor pora Nagaland gate ase, Nagaland gate te Iman dangor highway ase, Nagaland gate pora ketia bi nughusai. Etu din te bi sting operation kora time te kuntu manu ami tate accused paise, tai pora bi koise Nagaland gate pora ana nai, bhitor side pora anise, jonghol rasta pora rati par korise. Aru ekta noita nohoi, noita guru moikhan Nagaland police ke inform korise, Nagaland police ahi kene under custody loise. Aru guru laga jetia transit koribole hoi, ekta state pora ekta state loi jabole hoi, guru kunuba beef mangso khai ase, tate Hornbill TV laga kobole eku nai. Constitution pora ekta right dia ase, manu ki khabole mon ase khabole pare. Hole bi itu jai kene mangso tu ki legal pahunchise na illegal pahunchise, tate upor te moikhan analyze kori kene saise kole Assam te besibhag jaga te guru khan chur hoi. Apuni khan bi dekha nisina sob ami khan news channel khan te besibhag area khan te etia Assam laga particular charta pasta district te guru ifale ifale transit koribo paribo, aru itu bi cultivation purpose te. Kintu ami khan jetia sting operation korise, tate ekta huge quantity, itu just ekta small part ase itu syndicate laga. Guru syndicate tu Nagaland te jeneka day by day increase hoi ase, dusra syndicate tu keneka still ongoing jai ase. Ekta dangor nexus ase guru laga, jitu guru Assam pora chor hoi aru takhan papers bonai, papers bonai kene jetia Cattle Prohibition Act hisab te apuni etu Nagaland hobi any other district khan te, state khan te etu apuni business koribole mon jaise kole both state laga NOC lagibo. Etu pichote juntu concern authority thake, gambura thake, gram panchayat thake, kunuba ekta jaga pora apuni guru kinibo jaise kole bi apuni kinibo paribo, hole bi proper pakka receipt, receipt khan lagibo, gaonbura pora NOC dibo lagibo. Kintu moikhan jetia sting operation te ekta kagoj dikhise, itu kagoj te just khali guru laga color, guru laga kuntu jaga pora anise, area, aru tate kunu valid receipt nai. Aru jetia takhan ke ami khan hudise, police khan hudise, takhan sida sidi ekta kotha nohoi kene 10ta kotha koise. Aru ami khan Hornbill TV te jeneka apuni khan ke etia TV screen te viewers khan dekhise, guru laga syndicate laga just etu small part ase. Aru Haluating, kuntu specially sting operation te Haluating area laga ekta Jumur Ali koi kene manu laga naam etu accused pora koise. Police laga kam ase interrogation kori kene kun kun pabo, hole bi ami khan special source pora khobor pa tu Wahid, Dadullah, Jumur Ali aru Gambura, Nepali bosti, Haluating side laga bhitor te thaka Nepali bosti pora aru ekta dangor khulasa jani paise ki Tuli te jutu paper mill te connect hobole purana ancient station thakise, itu Haluating pora train line tu kinar kinar pora jaise. Kun bi yate security nathake. Nagaland gate tu Wati Ampang te ase, hoile bi bagan bhitor pora aru Nagaland bhitor te juntu train line jaise, itu train line laga kinar kinar pora guru khan loi jai kena Mokokchung pahunchai, Longleng pahunchai, Tuensang pahunchai. It's a very huge syndicate. Itu apuni syndicate te ekta duita manu nai. Yate Nagaland part bi ase, Assam part bi ase. Jetia Assam part pora guru khan chur hoi, besibhag jaga te Assam laga thana khan te apuni dikhibo, bosti area khan te guru khan chur hoi aru guru khan loi kene bisari thake, malik khan pora FIR kori thake. Hole bi ekta group of syndicate pora itu guru khan chur kori kene kunuba lukai kene jaga te rakhe aru takhan turn into cash cow, eneka laga ekta status diye. Matlab apuni kunuba bojar pora kinise, apuni ekta invalid ekta receipt anibo aru itu sabole concern authority khan aji tak failure hoi ase. Moikhan Assam part te bi kobo, Assam part te bi guru chur laga case tu besi ase aru guru hara laga day by day thana te FIR apuni giri ase, hole bi success tu nai. Yate kile Assam administration failure ase, Nagaland administration failure ase, kobo koise kole takhan state laga inter state check gate pora ketia bi niniye. Moikhan jeneka ami khan jitu jaga te jai kene dikhi paise, jitu jaga te jai kene moikhan sting operation te noita guru recovery kori kene Nagaland police ke ami khan custody te takhan ahi kene loise. Takhan bi eku tate concern thaka nai aru guru tu apuni dekhile janibo pani kheti pora khedai khedai kene anise. If they are legal traders, moikhan kobole ja nohoi takhan illegal ase, hole bi takhan laga way of transit tu besi galti ase aru besi suspectable ase. Aru takhan bi proper valid kagoj dekhabo para nai. Aru yate network tu besi strong ase. Moikhan special khobor pora Haluating Nepali bosti, kuntu Assam Nagaland border area te ase, tate charjon manu laga naam special khobor pora paise. Police ki koribo, keneka koribo, itu pichete dekha jabo. Yate Assam part laga police bi ki role play kori ase, Nagaland part te bi ekta dangor kotha ase ki Nagaland te jetia guru khan eneka suspectable animal khan seize koribo, tate Nagaland te ekta dangor drawback ase ki Nagaland te takhan ke preservation kuri kene rakhibole eku jaga nai. Assam te jeneka gosala koi Assamese pora, guru khan, unknown guru khan, hara laga guru khan rakhibole ekta NGO hobi, dusra kunuba group pora eneka ekta farm run kuri thake, jote eneka guru khan ke submit kuri dise koile takhan pora caretaker kore. Kintu Nagaland te ekta drawback ase ki eneka guru khan dhurise koile rakhibole at least jaga tak nai. To etu ekta dangor concern authority khan bhabibole laga kotha ase. Itia even jetia ekta kagoj dekhai, kagoj to Assamese te lekha thake, Nagaland administration karne bhi problem hoy ki itu ki likha ase, takhan inquiry kuribole kuntu status te kuribo. Aru jetia ekta proper case register hoy ekta thana te, tate both state laga contribution thakibo lage ki Nagaland te ekta case register hoisile, Nagaland police jodi Assam ke koi, Assam bi bhal pora inquiry kuri kene Nagaland police ke cooperate kuribo lage. Kintu itu guru laga sector te apuni saise kole, guru laga sector te iman eneka kua mokhan dekha najai, iman strict hua dekha najai. To itu karne jeneka Assam Nagaland border, not only Tuli, Haloting ase, Haloting to Tuli usorote ase, ephale Morani te Chotaphala gate ase, besi whole entry point pora eneka guru khan loi jai kene Nagaland te kati kine bikai koi, hole bi way of transit to illegal hua pora aru Assam laga CM Himanta Biswa Sarma pora Cattle Prohibition Act jeneka strict korise, guru laga syndicate uporte jeneka action loi ase, hole bi one kind of syndicate pora every Cattle Prohibition Act to takhan violate korise aru CM laga bi, police laga bi eku care nokori kine juntu order pass hoise, itu uporte ekta non Naga aru non Assamese. Moi kobo itu karne non Naga, non Assamese tu moi koise, itu ekta particular manu khan pura run kora mokhan dikhi pai ase. To itu jagate Government of Assam bishi strict ase, hole bi sabi ami khan khulasa kori dise, cow smuggling is still going on. Aru itu uporte etia Haloting thana laga area te itu ase. Aji Hornbill TV pora mokhan special source pora khobor koise, ekta bosti laga charta manu main accused ase, main accused ase. Itu jani kine ase na police inquiry ki koribo, hole bi mokhan laga social responsibility ase ki mokhan anti social jitu activities ase ami khan hodai dekhai thakibo, hodai expose koribo. Aru jitu karne aji Nagaland te huge part te ekta bodnam ahe ki chor laga saman khan Nagaland te jai ase, legally loi jai ase, tate Hornbill TV laga kobole eku nai. Constitution of India pora sob ke freedom di kena ase, kotha kobole laga, khabole laga, apuni kunba jagate berabole laga, sob te apuni laga freedom ase. Tate ami khan laga kobole eku lookout nai. Hole bi kotha tu ki ase, Nagaland te ki raw material jai ase, Nagaland te ki kha saman jai ase, itu chor laga ase na bhal way of transit takhan legally kori kena ase na, itu tu uporte concern hobo lagibo. Yate bishi dangor nexus ase, ground to top ase, ground to tap ase. CM Himanta Biswa Sarma pora daily, daily Cattle Prohibition Act tu daily amendment kori ase, daily strict kori ase. Aru apuni ekta kotha janibo, Assam te charta pasta district te he particular apuni guru tu cultivation purpose te bikabo paribo koise. Eneka bazar te tu guru ani kine bika laga kotha tu charibi. Takhan koi ase ekta bazar pora kinise. Aru bazar te kinibole hoise kole, moi ekta apuni ke burning example dibo, apuni ekta gari kinibo jaise kole jeneka registration card nathakile gari laga apuni sale deed bonabo napare. Same thing is implement itu case te saise kole, guru laga jetia registration, gambura laga sale certificate tu nathakibo, gambura laga RC tu nathakibo, registration card pora kuntu gitu bikai ase koi kine itu malik itu ase, eneka likha details nathakibo, apuni ketia bi sale deed bonabo naparibo. Aru itu bazar te ani kine tu bika laga ekta act te itu likha ase ki bazar te eneka koribo naparibo, aru paribo itu NOC lagibo, aru business purpose ase koile both state te, Nagaland te loi jabo lage ase koile Nagaland laga bi NOC lagibo, Assam laga bi lagibo, aru kata laga bika laga itu bishi strict ase. Hole bi takhan ki kori ase, one kind of ekta kagos, itu bi manipulate mokhan jeneka paise itu din te pink color laga kagos te eneka duita tinta details likhi kena ase, hole bi tate bishi doubt ase. Concern authority ase Nagaland government laga police administration khan, itu case keneka verify koribo, keneka Assam te ahi kene culprit khan ke bisaribo, because itu ekta aji laga kotha nohoi. Hornbill TV pora khulasa kori dise, ami khan special khobor thakise, jaise, paise, ami khan success hoise. Baki kam tu administration laga ase. Aru Haloting Amguri te etia bi itu khan still eneka free air te berai ase. Eneka jodi police strict nohoi Assam part te bi, Nagaland part te bi, it will continuously jai thakibole ase. Ekta dangor afsos ase ki Nagaland state te jai thaka besibhag kha laga saman te bi sabi etia ekta illegal process te jai ase. To moikhan varieties jaga te, various jaga te travel kuri kene janise ki not only Tuli te ase, ami khan besi several clues bi collect kuri ke ase, te day by day expose kuri jabo. All over Nagaland entry point khan te eneka backdoor pora ki ki kam hoi ase dekhabo. To aki etu kobo jaise kole Cattle Prohibition Act to Assam te pura dia pisote bi failure hoi ase border area khan te, aru etu Hornbill TV pora day by day dekhai jabole ase aki. Acha, to Deep, ekta kotha to kile koile Assam te to Assam Cattle Protection Bill to Chief Minister Himanta para bishi strict kuri kena ase, tate moikhan khobor bi pai thake ki illegal cows khan smuggle kura Tripura para nohoile bi Bangladesh ja la side para bishi dhuri kena ase. Hoile bi ek Nagaland te to etu same law to apply nai. To yate matlab yate to kuribo pare. So for a Naga nohoile bi ena ini ekta cow trade te tai involve hobo mon jai aru legal process jabo mon jai koile ki provisions ase aru rasta to kina ase, kina kuri kena apni cow trade to kuribo paribo? Kile koile ketiaba to moikhan cow khan punchai jabole ase koile bi Assam border to par kuribo lage. Tate thik ase, papers khan check kura to what is the legal process? Hoi, if we talk about the legal process, aki yate bisi process ase, jeneka ekta Cattle Protection Act ase, etu laga norms te apuni business purpose te use kuribole ase koile, first of all, apuni laga concern authority pora NOC lagibo, aru etu nijor state te ase koile, within your jurisdiction ase koile norms beleg ase, aru other state te apuni loi jabole ase koile etu bi norms beleg ase. Cattle Protection Act te everything step by step etu niyom khan likhi kene ase, hole bi besibhag time te dekhe etu Cattle Protection Act tu eku implement Nagaland te, Assam te hobi, Nagaland te loi joa khan te bi hobi nokore, khali takhan higher concern authority khan kunuba ke manage kore, kunuba ke backdoor pora loi jai. Matlab ketiaba concern authority khan bi najani kine thake, aru ketiaba to takhan bi corrupted hoi kine etu kora karne aji Assam Nagaland te paper apuni bicharibole ase kole process ase. Etu nohoi ki etu koribole naparibo. Constitution pora ki right di ase, etu sob laga right jeneka ase, sob manu ekta legal process te business koribo paribo. Etu karne ekta huge department ase. But etu one kind of manu pora Assam te hobi, Nagaland te hobi, ekta eneka syndicate create kori ase. Apuni tai khan ke jai kene pabole tu bishi digdar hoy. Kile mane, takhan ground te manage kori loy, aru ground pora manage tu upor te top level te jai jai. Jitu karne aji sabi Tuli area te jeteka mokhan tai khan ke hudha time te, ki karne apuni Nagaland gate pora par kora nai hudha time te, tai kotha tu tinta charta koise, guru tu rasta pora ahi thaka time te ghumai jaise, napare ahibole, yate pani kheti te mokhan taike khabole rukhaise, eneka matlab unbalanced kotha. Itu kotha saise kole apuni bi bujibo, ekta common public bi bujibo. Jodi tai khan laga hat te legal paper thakise, tai khan kunba bajar pora kini kine anise, gaonbura pora certify korise, etu manu laga ghor laga goru eneka business purpose te loi jai ase. But everything is apuni takhan laga statement hunise kole, police khan bi maybe takhan interrogation te ki ki paise etu mokhan further janibo, further dekhabole paribo. Hoile bi kotha tu eneka ase, Protection Act ka jitu Cattle Protection Act ase, tate ki norms ase, etu norms follow koribole hole gole apuni ke step by step apuni jabo lagibo, application koribo lagibo, Government of Assam pora tetia apuni ke green signal dibo, then it will move to other part. But dekha jai ki every border area khan te etu theng pora sob phelai dia nisina, muchi kine phelai dia nisina ekta kotha jai ase. Aru moi bar bar ekta kotha kobo, Haluating area te basically Amguri, Sibsagar, Haluating aru Tuli, juntu Mokokchung laga National Highway connect hoi ase, itu area te bisi ekta speed pora itu kam jai ase. Poila pora bi allegation ase ki every itu huge area laga ekta cattle, kuntu guru chur khan hoy, takhan ekta turn into cash guru ase koi kine ekta establish koribole takhan paper works kore aru loi jai kine Nagaland te itu kunba jaga te kate, kunba jaga te kunba ke bikai, hole bi takhan buyer khan to on the basis of takhan laga paper tu upor te kine. Hole bi itu hosa paper ase na misa paper ase, concern authority khan pra aji tak ekta confusion rakhi ase. Aru kele mane besibhag paper te Assamese pra likha thake. Moikhan besibhag time te kotha kuri kene eneka case khan te police khan logote bi kotha kuri saise, jitu kotha likha thake etu Assamese pra likha thake, etu inquiry process te bi ekta drawback ahe. Etu karne to Nagaland government te specially eneka ekta jaga thakibo lage, eneka ekta setup banabo lage, jitu Assam te ase. Moi olop agete bi koise ki Assam te jeneka eneka saman khan dhurise kole ekta caretaker kuribole ekta agency thake, NGO thake, Nagaland te nathaka pora thana khan te bi rakhibole animal khan ase, anytime kiba ekta hobo pare, takhan laga bi responsibility ahi jai. To besibhag drawback ase. Etu te khali Assam part tu strict tu ase, Assam part te strict thaka opor te bi manu khan chor kuri kene eneka loi jai kene bosti bosti area te apuni thana khan te bosti area laga usor te thaka jurisdiction khan te thana khan te jaise kole hopta te apuni 10ta goru hara laga pabo. Hole bi besibhag goru tu recovery nohoi, besibhag goru tu recovery nohoi. Eneka backdoor pra jai kene kunuba laga bajar pahunchi jai, kunuba laga bosti pahunchi jai. To etu nexus tu khotom kuribole hole first Assam government administration, basically police, police khan laga hat te input thakibo lagibo, kun kori ase, etu thik time te sting operation kuribo lagibo. Aru eneka goru sabi moikhan rati te jaise, besi threat thakise, besi eneka operation te moikhan laga bi threat thake, takhan logote bi arms and ammunition thakibo pare, but ami khan social responsibility thaka pora etu korise. Nagaland police bi yate ami khan ke cooperate korise. Hole bi afsos ekta ase ki itu case te etia tinjon charjon manu laga naam moi aru kobo, Dadulla, itu Wahid, aru Jamir, aru Gambura, Nepali bosti Haluating area laga. Takhan special source pora itu khobor ami khan ke dise, itu naam laga manu khan tate berai kine itu kam kori ase koise. To eneka jodi jani kine bhi Assam police itu upor te ki action lobo, Assam police khan keneka yate step lobo, kile mane Cattle Protection Act tu sob pora CM pora koa nisina, apuni guru mangso hobi, guru kata hobi, guru laga business hobi koribole ase koile bishi process use koribo lagibo. Hole bi yate chor khan pora one type of manu pora yate non Naga manu ase, non Assamese manu ase, Assam aru Nagaland part te, etu karne moi non Naga aru non Assamese classified kori dise, kile mane one type of manu porai besibhag kori thaka dekhi ase. Aru everyone knows etu keneka still jai ase, aru Nagaland te basically Nagaland te loi jai ase. Buyer khan tu Nagaland te ase, hole bi Nagaland laga buyer khan takhan etu bajar pora kini kine ani kine dise koi kine ekta hisab te kini ase koi kine moikhan bi analyze kori kine kotha khan kori kine jani paise. But chor laga goru tu dusra case laga goru ase koi kine, takhan kini ase, bajar pora kini ase koi kine aru goru mangso kati ase Nagaland te, eneka kori kine bikai ase ekta je rate pora, aru sob supply tu Nagaland te Assam porai jai ase. Chor laga goru khan eneka takhan case laga goru ase koi kine loi jai ase. Besibhag time te dhora nakhai, kunuba time te dhora kha dekhi ase aki. Acha, thank you so much, Deep. Moikhan ke ground pra report dia do, aro moikhan ke aro itu la upor, cow smuggling la upor de moikhan ke update aro jankari dia karne, thank you so much. So that was our reporter Deep Saikia, and he's at the ground, and it was him that gave the expose in which he, and further he has explained to us now how the smuggling works and how there is a syndicate that actually takes care of all this stuff. And also in Assam, you've got the Cattle Preservation Act of 2021, and in Nagaland we don't have it. So whether there is a question on how the administration looks or tackles at this problem is a big question too. Well, because that law exists in Assam and we border Assam, and so the cows that are smuggled, whether it's stolen or whether it's not, so that remains to be a big question. But now again, there's another syndicate involved in such matters, and it has come to a point where there are so many syndicates that we are just getting aware of. But at the moment, it's about the cow smuggling expose, Syndicate 2, where stolen cows are being turned into cash cows.